Паллӑ чӑваш композиторӗ Александр Васильев пурӑннӑ пулсан ҫак кунсенче 70 тултармаллаччӗ. Шӑпчӑк сассине итлесе ҫитӗннӗ кӗвӗ ӑстин ҫавра ҫулӗ тӗлне ӑна халалланӑ ҫӗнӗ кӗнеке пичетленсе тухрӗ. Унӑн хаклавӗ наци вулавӑшӗнче иртрӗ. Тӑвай районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Васильев ачаранах юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе туслӑ пулнӑ. Унӑн хайлавӗсем пӗрре мар Мускавра, ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче, Латвире, Италире, Германире, Бельгипе Францире янранӑ. Вӑл ҫырнӑ юрӑсем, илемлетнӗ музыка произведенийӗсем кашнинех тӑванлӑха упрама, илемлӗ туйӑма, искусствӑна хаклама вӗрентеҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Людвиг ван Бетховен каланӑ музыкӑра эп пӗрремӗш философ тесе. Ман шутпа ҫак сӑмахсене Александр Васильев та калама пултарнӑ, мӗншӗн тесен чӑваш музыкӑра ҫакӑн пек питӗ паянхи нумай жанрлӑ музыка енчен Бетховен пекех Александр Васильев ӗҫленӗ. Александр Васильевӑн чи паллӑ ӗҫӗсен шутне Иван Яковлев опера, Ҫемен Элкерӗн «Хӗн-хура айӗнче» поэма тӑрӑх ҫырнӑ «Чакка» опера, «Уяв увертюри», Федор Павлова халалласа концертсем тата ытти нумай произведенисем кӗреҫҫӗ. Александр Васильев композитор пек ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем самана кӑшӑлне вырнаҫмаҫҫӗ. Вӑл ҫакӑн пек ҫынсем пирӗнтен уйрӑлса кайнӑ пулсан та вӗсен пархатарлӑ ӗҫӗсем, унӑн пархатарлӑ ӗҫӗ манӑҫа юлмасть. Паянхи ҫакӑн пек кӗнеке, эпир паян наци библиотекинче кӗнеке хӑтлавӗ ирттеретпӗр. Ҫак япала вӑл питӗ ҫакна ҫирӗплетет. Кунта нихҫан малтан пичетленмен статьясем тата публикацисем, архив материалӗсем, фотодокументсемпе, нота примерӗсемпе пуянлатнӑ. Ҫавӑнпа ҫак япала вӑл питӗ кӑсӑклӑ пуль тесе шутлатӑп вулакансене. Халӗ вара чӑвашсен профессиллӗ музыкин ӑсти пирки Александр Васильев кӗнекене вуласа тата та нумайрах пӗлме пулать. Унӑн авторӗ Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Любовь Бушуева ӑсчах. 30 ҫул ытла вӑл композиторӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пултарулӑхне тӗпченӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.